Lero ndifuna ndizukute pa ma running mate, ndiye ndidutsanso pa ma running mate pamenepa, ndifike pa phatikira mtsogolo, ena phatikira mbuyo. Koma amene atha kukhala phatikira chani? Ayi, tibwere pa phatikira mbuyo. Aphatikira mbuyo amene ali a Enoch Chihana. Eh, chifukwa awawa sanafike pa running mate, koma ndaphatikira mbuyo. Ah, ah. Akuti aphatikira mbuyo a Enoch a APM, akuti adzikadya chambo akagone, akuti kuthamanga tithamanga ndife. Ayi, uthenga ukumveka, akuti uthamanga thamanga ndiwo. Koma nsanapitirize, ndipereke uthenga wapadera maka kwa inuyo makolo amene mdayambitsa dzipani, kwa inu anthu amene mdayambitsa dzipani, amene mmayitenga ngati kuti ndi investment ya pa family pano. Ngati ndikotheka, muziyesetsa kupezeratu successor wamphamvu, kuopa kuti mikwingwirima imene inachitika kwa Chakufwa Chihana isadzakugwereninso. Muzipeza ndithu successor wamphamvu. Ndikunenera kwa inu azipani zimene mmatenga za pa family kuti it's family investment, ngati mmene chili chipani cha DPP, ngati chimene chili chipani cha UDF, mudzipezako successor wamphamvu ngati mmene alili Atupele Muluzi uja, genius, osati mmene anakhalira a Enoch Chihana. Nthawi zonse ndikupanga target Enoch Chihana chifukwa nthawi zonse zisankho zilizonse zimene zingachitike, iye chimene amafuna kukhala mphatikira mbuyo. Chipani sichingakwere, chipani sichingakule, dzina la atete ake lidzafotsereka. Ndikupangira choncho kuti dzina lidzafotsereka chifukwa chani? Chipani chinga si ndi family investment. Munthu uzikhala ndi nthawi yopanga decision pa iwe wekha, ngati muchamapangira Atupele Muluzi. Panopa Atupele Muluzi ngati unene kuti bravo, kuti wazindikira tsopano kuti iyayi, tikapanga zibwana anthu yawa yawa yawawa andifotsera, koma pano ndidzukenso ndi mphamvu. Ndi mmene wapangira Atupele Muluzi. Ndiye ndibwerenso pano kumene kwa inu aphatikira mbuyo a Enoch Chihana, akuti adadi akakhale pansi wazi athamangira. Aa, Amalawi, nthano ya bwanji kodi? Munthu amene akuti azathamangirayo amakanika kudzithamangira iye yekha. Since achakufa Chihana anamwalira, AFORD yakhala ili ku edge kwenikweni, ku edge koti kopanda dzina olo. Enoch Chihana amakanika kuchidzutsanso chipanichi kuti adzipezeka nawo pa ma general elections. Ntchito imene amagwira iye ndi ganyu yokhala mphatikira mbuyo, kumaphatikira kumbuyoko, ndiye ntchito imene amagwira Enoch Chihana. Ndiyeno akuti athamangira adadi. Ine mungathe kuwathamangira popeza nanga siwo ndachikulire, zikuthamanga sangati. Koma nkhani ndi akuti iweyo ukuthamangawe pawekha ungadzithamangire? Mavoti a Enoch Chihana nationwide 6641, ngakhale kansala pa ukhansala sanafike. Ndipo tingoti tizithokozanso pena pake chikondi chimene ali nacho aChakwera, kuti amalola munthu wina aliyense kuatchula dzina mmene angatchulire, chifukwa Enoch Chihana pamene alili paja even kansala sadafike, ndipo sakuyenera olo pang'ono kumadziyerekeza nkumadzipanga compete iwowo pa mpando wa upresident. 6641 votes nationwide, Malawi yonse. Ndiyeno Ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri. Mukuti muthamangira munthu, munthu amene ali kale ndi mavoti, at least mavoti ake amakwanako at least 1 million, 1 million chakuti. Nde inuyo anthu a 6000 vote akamthamangire munthu ku DPP kuja akudziwa kale kuti mulibe anthu. Nchifukwa chake even pa misonkhano pawo akukuyiwalani. Nde inu banja lanuli uchitukakamiza, yayi, muzindikumbukiranso, muzidze kuti inenso ndine misizi wakuno. Atikukumbutsira inu akoling'izi magalasi, mnandiwala. Musamangoti DPP government, muziti DPP and AFORD government. Anzanu akudziwa kuti muli ndi mavoti 6000 and sikuti akukuyiwalani, akuchita dala ndithu. Akudziwa kuti akukukumbutsani mwapansipansi kuti muzidziwa kuti kumene tikupitako inuyo kutsogoloko 0 pa 100 simudzakupeza mpando wa vice president, wa second vice president umene mukuwulirirawo. Mukuyesetsabe kuphatikira, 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 koma ine I swear, Mwatsoka DPP itati yatenganso boma, tikuti mwatsoka eti, chifukwa alibe mfundo zoti ingationere kuti tithu kuwayerekeza kuti atha kubwereranso mboma. Aya, ayi, zimenezo sizingachitike. Koma in case mwatsoka achakufa ai Enoch Toneni, even dzinaso soiza kuti dzina simudapange. Tikukumbukira Chakufa Chihana, a Enoch Chihana, mpando wa second vice president simungadzapatsidwe kuchokera ku DPP. Mwangokhala chabe, wangokhala Enoch Chihana, mwana ouma mutu wosazindikira history kumene kuchoka nayo, mwana ouma mutu koma wamkwiyo. Kukapepesa kwa Chakwera, kukapepesa kwa Chakwera idali solution yokhayo imene mukadachita, Enoch Chihana, chifukwa Chakwera sasonga mangawa. Koma sikuti tikutanthauza kuti tikulimbirani, iyayi, aa, koma mongokuthandizani popeza ma IQs anu aonetseratu kuti ndi ochepa, chifukwa simungati muthamanga yet inuyo mukanika kudzithamangira nokha. Zaka zambirimbiri mwayesetsa kukhwekhwerera nacho chipanichi, mukukanika kuchika pa national level chipani cha AFORD, ndiye mwati mukathamangira anzanu. Koma ku Malawi mapolitician, ndakuwuzani kale kuti yesetsani mukamatenga chipani chingati investment yanu, muziyasankhiratu successor wamphamvu, kuopa kuti tragedy imene idagwa ku AFORD isadzakugwereni, chifukwa ku AFORD kuli tragedy. And I swear, AFORD ulendo uno ikapezako olo MP, ah, pamene palimba dera la AFORD lija ulendo uno likupitanso. Simuli ndi MP mmodzi, dera limene lija likupita, chifukwa ana inu ndinu ana oma mitu, simuzindikira choti muchite. Inu mufuna kuthamangira anzanu inu musanathamange.